Abbascia la radio papà Che bello che è C'è il cavo ma Il maschio come vede l'aria Metti le quattro frecce che sento una macchina Che bello Che bello Che bello E tu te filmi Guarda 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 Bellissimo Ti fai vedere l'aria Ma riprendi ancora in basso Ma lì un bel giù E l'ho fatto l'ho fatto Molta e basta Ma lì un bel giù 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 Ma lì un bel giù